Къонах мила ву? И къонах мила ву бохуш хила болуш болу и кхетам шен метте дӀахӀоттор бу вай АллахӀан пурбанца. ХӀунда аьлча хила галдаьлларг лелош верг ша къонах ву моьттуш, ша осал лелчи, нахана гӀовгӀа йичи, нах ша чегӀийчи, ша цхьа къонах ву моьттуш. Я муьлхха хьарам хӀума деш, оцу хьарам долуш долчу хӀуманца нахана и хьарам долуш долу гучу а доккхуш, нахана дӀа а хозуьйтуш, оцунций ша цхьа къонах ву моьттуш. Я стаг тоьхна Ӏункар ваьккхичи, ша цхьа къонах ву моьттуш. Я стаганна зулам дичи, и ша охьатаӀавичи, ша къонах ву моьттуш. Я шен чохь йолуш йолу зуда ша кхерийча къонах ву моьттуш, и чегӀийча, цуьнан сий дайча, ша цхьа къонах ву моьттуш. Я лулахой, цаьрца царна дов даьккхина ша, уьш эша а бина, уьш къарбича, ша цхьа къонах ву моьттуш. Нехан дуккха-дуккха галйойла ойланаш, нийса боцу кхетамаш бу оцу къонахаллех тасаделла. Баккъала бакъ долуша, и къонахой, къонах хьанна-хьаннех олуш дац. Дуккха а масех хутба нийят ду вай оцу къонахаллий, цунах тасаделла хӀун хила деза, къонах ву бохуш волчу стага, цуьнгахьа хила дезаш долу цхьацца сифаташ. Баккъала бакъ ду, оцу къонахой шайн сифаташ ду, шайн гӀиллакхаш ду. Амма дерриге дийцина даьллачул тӀаьхьа тӀаьххьара цуьнан хин болуш болу, тӀаьххьара хила болуш болу цуьнан жоп хӀун ду хьуна аьлча, къонаха иза дин тӀехь верг ву. Дин лардеш верг ву, ша кхоьллина волуш волчу АллахӀ Далла муьтӀахь а волуш, ша кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтиг ларъеш верг, и ву къонах. Хьарам хӀумаш лелош верг вац къонах. ГӀовгӀа еш верг, меттаза къамел деш верг вац къонах. АллахӀан муьтӀахь верг ву къонах. АллахӀ Дала и къонахой дойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала пайхамарш бахкуьйту, уьш хоржу уггар шен лайш юкъахь диканаш, цӀеннаш, оьзда берш. Уьш хьа а хоржий, цаьрга пайхамаралла ло-кх Дала, цаьрга вахьйу до Дала, цаьрга дала деза дин ло, цаьрга китаб ло. Царах Дала даиманна риджалаш олу. Раджулун бохуш дерг, закарун бохуш дерг вай тӀаьхьа дуьйцур ду. Риджал хьанах олу? Къонахойшах олу. Къонаха, раджулун иза къонах ву, закар иза божа ду. «Ва ма арсална мин къаблика илла риджалан нухьи илайхим». Вай, ша, ай Мухьаммад, хьол хьалха а цкъа а пайхамарш бен бахкийтина бац хьуна риджалаш бен. Хьажахь, АллахӀ Дала шен пайхамаршна риджалаш боху. Къонахой бен ца бахкийтина ша. Цундела АллахӀан пурбанца вай дуьйцур ду, вай билгалдийр ду, хӀора боьрша стаг иза къонах ца хилар, амма хӀора къонах иза боьрша стаг хилар билгалдийр ду вай. Вай дуьйцур ду оцу къонахойн сифаташ, дӀадуьйладелла, Делан элчанна тӀера дуьйна дӀа охьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа Делан элчанна цуьнан азе ла а доьгӀуш, цуьнан хьехамашка ла а доьгӀуш, шайн шина бӀаьргашца, шайн бӀаьргашца Делан элчанна тӀе а хьоьжуш, цуьнгара хӀара дин схьа а эцна, цуьнгара ийман схьа а эцна хила болуш болу, хӀокху умматехь уггар беза хила болуш болу асхьабашна дуьйна дӀа охьа, къонахойн сифаташ билгалдохур ду вай. Вай билгалдоккхур ду, боьрша стаганний а, къонахчунний юкъахь хӀун башхалла ю. Цхьа а шеко йоцуш, ай бусалба вежарий, и уггаре къонахаллех уггар лакхара даржа дерг иза вайн элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа уггар Делан элча дӀаваьлча, уггар баккхий къонахой уьш Делан элчан асхьабаш бу, АллахӀ Дела реза хуьлийла царна. فمن أراد أن يتعرف كيف يكون رجلا حقا. Баккъала къонах муха хила веза? Баккъала волуш волу къонах муха ву хаа лаьаш верг мила валахь, и мича хьажа веза хьуна аьлчи? Иза мича хьажа веза? Тахана цхьа нах кхечахьа хьоьжуш бу. И хьажа веза хьуна Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сирате а, Делан элчан асхьабийн сирате а хьажа веза хьуна иза. И асхьабаш, церан хьал муха дара? Шайн ламаз уьш муха бара, шайн динца уьш муха бара, сагӀа даларца уьш муха бара, тешам хиларца уьш муха бара, гӀиллакхца, оьздангаллица, яхь-юьхь бохуш долу хӀуманца царний и асхьабаш муха бара, хила безачохь муха уьш майра бара, муха къонахой бара, и меттиге дӀахьажа веза, къонахалла и меттехь карор ю хьуна. КхидӀа сама ма хьежалахь, меттехь болуш бу хьуна уьш. Массо а хӀума цара, церан хаза гӀиллакхаш, церан Ӏаламат, церан массо а белхаш охьабехкина бу хьуна. فليس كل من نبت في وجهه شعر وشوارب يكون رجلا. Вац хьуна хӀора шен чӀаьнге тӀе чо баьлларг, я шен мер кӀелла, тӀаккха, мекъ даьлларг и къонах хуьлуш вац хьуна. Баккъала бакъдолуш. فإن للرجال صفات. Къонахойн ши сифаташ ду хьуна. وأخلاق, церан шайн гӀиллакхаш ду хьуна. وعلامات, шайн билгалонаш хьуна оцу къонахойн. Цундела олуш ду: الرجال قليل, къонахой даимана кӀезиг хуьлу. ولكن الذكور كثير, делахь а божарий дуккха хуьлу аьлла-кх. Божарий дуккха бу, амма къонахой кӀезиг бу. Сийлахьчу АллахӀ Дала къонахойх дойла вай. Ӏумар ибн Хаттаб халифа волу замангахь, иштта асхьабашца охьахиъна Ӏаш, цхьана буьйсанна шайн садоӀуш, шайн вистхуьлуш, мажлисана хевшина Ӏаш бара уьш. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, цо элира боху: «ХӀинца хьаладогӀал соьга, шайна лаьарг дийцайша хӀинца», аьлла. ХӀинца хӀокху дуьнен чохь шайна уггар а шайна лаьаш дерг хьахьа деша, элира. ТӀаккха цхьамма элира: «أتمنى», ша сатийсар Дависаг, шен ницкъ кхаьчча: «لو أن لي هذه الدار», хӀара хьан ерриге а хӀара керт юьззина, «ذهبا», деши хилла. «أنفقه في سبيل الله». Юха и деши дерриге Делан некъа тӀехь, сагӀана, мискачу нахана дӀадекъа лаьара шена. Хаза ният ду иза, дуй? Бусалбачу нахана гӀо дан воллуш ву иза. Шена дита воллуш вац иза. Шена бахам безаш вац. И деши хила а хилла, дерриге дӀадоькъур дара ша. И лаьара шена, хӀай Ӏумар, элира цхьамма. Юха кхин ала элира, кхин хьан хӀун олу ша. Кхин цхьамма элира: «ХӀай Ӏумар, хӀара дерриге а керт юьззина жовхӀараш, жемчугаш, бриллианташ, деза камнаш дуй, уьш хилла, уьш дерриге а Делан некъа тӀехь, нахана аьтто бархьама, церан таро ярхьама, дӀадоькъур дара-кх ша», аьлла. Юха элира, кхин ала. Ай Ӏумар, ай амирул муъминин, бусалбачу нехан паччахь, валлахӀи, шайна ца хаьа, кхин хӀун ала деза. Ахь алахь, элира. Хьовсалаш, Ӏумаран ойла мичахь ю, АллахӀ реза хуьлда цунна. Ӏумар, АллахӀ реза хиларна, хӀокху умматан ойла еш ву иза. Цо боху: «أتمنى», ткъа ша стенга сатуьйсу хаьий шуна? «لو أن هذه الدار», хӀара ерриге а шен хӀара керт, «مملوءة رجالا», къонахойх юьззина хила лаьара шена хӀара керт. Къонахойх юьззина аьлча, къонахойн цӀераш яра цо, масех къонахчун цӀе яьккхира цо. «مثل أبي عبيدة بن الجراح». Джаррахьан кӀант Абу Ӏубайда санна, МуӀаз кӀант, Джабал кӀант МуӀаз санна, мавла Аби Хьузайфа Салим санна, иштта хила болуш болу къонахойх хӀара керт юьззина хила лаьара шена, «فأستعين بهم على إعلاء كلمة الله». Цаьрца ас тӀаккха гӀо а лаха, хӀокху дуьнен чохь ла илаха иллаллахӀ даржор дара ша. ХӀара дин даржор дара ша. Шена-м иштта къонахой безара, элира Ӏумар бин Хаттаб. Аллаху акбар. ХӀара дин дӀакхехьа, хӀара дин даржо а деши дети ца беза. ХӀара дин даржо къонахой беза. ХӀара дин дӀакхехьа къонахалла а еза, хӀай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала юха а тӀаккха а оцу къонахаллин тӀехь нисдойла вай. الفرق بين الرجل والذكر. Къастам хӀун бу те, борша стаг а, къонах а, цаьршинна юкъа къастам хӀун бу хьуна аьлчи, цигахь дукха йоккха а башхалла ю хьуна. ХӀора борша стаг а иза къонах вац хьуна, амма хӀора къонах иза борша стаг ву хьуна аьлла, иштта хьадалийна, тӀаккха Ӏеламчу наха цаьршинна йолуш йолу башхалла. Ахь Къуръан чохь долуш долу аяташ ахь ойла йичи, борша стаг, закар олу цунах. Борша стаг а, иза Дала мичахьа хьавалаво, иза дера валаво, дуьненан белхашкахь схьавалаво-кх Дала. Масала, ирс доькъучохь. Дала Къуръан чохь боху: «للذكر مثل حظ الأنثيين». Борша стаганна шина зудчун, цхьана зудчун, шина зудчун догӀуш долу дакъа ду цунна боху. То есть цхьа дакъа сов ду цунна. Цигахь ирс доькъучохь а Дала закар хьахийна, борша стаг хьахийна, масала. Я Дала кхоллам хьахочу хенахь, ша кхоьллинарш хьахочу хенахь, эццигахь: «وما خلق الذكر والأنثى», цигахь закар хьахийна. Ша кхоьллина долуш долу боьрша те, долуш долу адамийн чӀагӀо я ша аьлла Дала, масала. Амма кхин дуккха дара масалш, дӀахеде вай уьш. Амма Дала къонах, раджул бохуш долу дош мичахь леладо хьуна аьлчи, иза Дела леладо шена гергахьа безачу белхашкахьа, шена дукха дезаш хила долуш долу белхашкахьа хьахабо Дала къонах бохуш хила болуш болу, къонах, раджул бохуш долу дош цигахь лелийна Дала Къуръан чохь. Масалан: «وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا». Ай Мухьаммад, хьол хьалха цкъа а ша бахкийтина бац хьуна рижалаш бен, пайхамарш бен, къонахой бахкийтина ша, рижал, раджул дош лелийна Дала. Масалан, цу тӀехь вахьа догӀуша, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга ийман диллина хила болуш болчараха, тӀаккха баккъала Делах кхоьруш хила волуш волу, Дела шайна реза волуш хила волуш волу цхьа ши къонах хьахаво Дала Къуръан чохь. Муса пайхамара тӀе а латийти, вайга цхьа гӀазот дайта боху, тӀаккха жуьгтий тӀаьхьа ца хуьтту-кх цунна. Эцарна юкъахь Делах кхоьруш хила волуш волу цхьа ши къонах: «قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم». Дала шайна дика дина хила волуш волу, шех кхерар долуш хила волуш волу шина къонахчо элира, Муса къомах волуш волу шина къонахчо элира: «قال رجلان». Цигахь раджул далийна. Аса Мусан муьтӀахь хили, цо ма-боххура тӀелатта шу тоьлур ду шуна, элира эцу шина къонахчо. Цигахь рижалаш аьлла. Ар-рижал, къонахой, يتحملون مسؤولية إبلاغ الناس التوحيد. Нахана Дела цхьаъ вар дӀакхачадар, хӀара дин дӀакхачадар, Делан дин дӀахьехар, хӀара дин лардан гӀертар, иштта хӀара Делан динехь болуш болу Делан гергара нах уьш ларбар, цаьргахьа гӀо даккхар, иза оцунна шайгахь жоьпалла тӀе а лаьцна, жоьпалла долуш берш бу уьш. Бала боцуш, цхьа а бала боцуш, цхьа а хӀума хӀуъа дийчи бала муххале а, Ӏеламнаха лийча хаза хеташ Ӏаш ма ду вай дукха долу адам. Амма раджул, иза даиманна а дин дуьйцуш хила болуш болу нах, дин лелош хила болуш болу нах, цаьргахьа гӀо доккхуш хила везаш ву раджул. Масалан: «وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين». Муса вен веза, чехка хьалаца ве аьлла, ФирӀавно омра динчу хенахь, и шена цуьнан омра хезачу хенахь, цу чуьра цхьа стаг, къайлаха шен ийман хьулдина хила волуш волу цхьа бусалба къонах. «وجاء رجل», гой шуна, раджул, къонах. И ведда веара хьуна боху Мусан тӀе. И хабар, и цо делла долу, и приказ шен хьан ма хеззина, ведда хьухвелла вахана. ДӀо йистера, вукху йистера, шахьар йистера, ведда дӀавахара хьуна иза боху Мусага хаам бан. Цо элира боху: «إن الملأ يأتمرون بك», и тоба, и ФирӀавнан эскара, и зуламхой хьо вен гӀерташ бу хьуна. Хьо хьалаца аьлла хьуна, хьо ве аьлла хьуна цаьрга, валлахьни, чехка махкара араваллахьни, ша баккъалахь хьуна дуьхьа хьо дог лозуш веана ву хьуна. Араваллахьни аьлла, ведда веара и къонах. Ведда веара иза. И къонаха до дехьа йистера шахьара, сехьа йисте волавелла а ца веана иза. Ведда веана, шен ницкъ ма-ббу ведда веана иза, валийнарг хӀун дара? ХӀунда веана вара иза? دفاعا وخوفا على أولياء الله والدعاة إلى الله. Делан дин дӀакхайкхош берш, Делан гергара нах уьш ларбархьама, эццахь ведда веана вара-кх иза. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Тахана ялсаманен чу вахана и къонах. ХӀунда? Муса-пайхамар бакъонна тӀехь вуй хаьара цунна. И Дела цхьаъ вар кхайкхош вуй хаьара цунна. Цуьнгахьа гӀо даккха шена далуш дерг дархьама хьухвелла ведда вахана, цуьнан хаам бина и Муса кӀелхьарваьккхира цо, ведда эцу шахьари чуьра Муса дӀа ара а велира. Дан деха дийцар ду иза, АллахӀ пурба лахь вайна дуьйцур ду иза. هؤلاء هم الرجال, уьш бу къонахой. يحبهم الله, АллахӀна дукха безаш болу къонахой бу уьш. الرجل, къонах иза, قوي في قول السديد, бакъдерг дӀааларехь, бакъонна тӀехӀоттарехь, цхьа гӀийла вац иза. Бакъонна тӀехӀуттуш ву иза гӀаттача. Бакъдерг дӀаолуш ву иза. Бакъонна тӀехь болчаьрга хьа а ву иза. Иштта хьахийна хила волуш волу кхин цхьа къонах: «وقال رجل من آل فرعون يكتم إيمانه». ТӀаккха оцу къонахчо элира, шен ийман хьулдина Ӏаш волу, ФирӀавнах, церан къомах хила волуш волу: «أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله». Аша вуьйцу стаг, сан Дела АллахӀ ву аьллера аьлла. «وقد جاءكم بالبينات من ربكم». Бакъдерг дохьуш шу Делера веана ма ву и стаг, шен Дела АллахӀ ву аьлла, аша муха вуьйу и стаг аьлла. Цхьаболу Ӏеламаш наха, хӀинца хьалха вийцина ван къонах ву аьлла хӀара. АллахӀ реза хуьлийла цунна, и валахь, кхиниг валахь. Къонахой даиманна хилла бу, делахь къонахой даиманна кӀезиг хилла бу-кх. الرجل, къонаха, يصمد أمام الملهيات. Цхьа стаг Ӏехош, цхьа стаг Ӏесалле вуьгуш хила долуш долу хӀумаш дуй, цуьнан хьалха вухуш вац къонах. ويبتعد عن المغريات. Хьо Ӏехор волуш долу къиношах гена волуш ву къонах. Къонах къинош леточу меттехь хуьлуш вац, къинош летош болчу нахана улле хӀуьттуш вац, цаьрца гергарло лелош вац, царна уллехь ша гойтуш вац иза. الرجل, къонаха, رأيه سديد وكلامه طيب وعنده مروءة. Къонаха, цуьнан къамел оьзда ду хьуна. Меттаза къамел дац хьуна цуьнан. Даимана оьзда къамел ду хьуна цуьнан. Даимана цӀена къамел ду хьуна цуьнан. Шен тӀехьа кхин хӀума доцуша, ямартло йоцуша, цӀена къамел до, шен кхетам цӀена болуша, шегахьа къонахаллех вуьзна хуьлуш ву иза. الرجل ليس بتطويل الشوارب, мекъаш даккхадархий, я маж яхъяр хуьлуш вац хьуна, ولا يرفع صوته, я нахана юкъахьа аьзнаш айбарца, нах чегӀабарца хуьлуш вац хьуна къонаха, я шен дегӀан меженаш гайтарца, мускулаш гайтарца хуьлуш вац хьуна и къонаха. Къонахой муьлш бу, жимма кхетам хилла вай, тӀаьхьа долчу хутбангахь кхин дика, иншааллахӀ, и къонахой вай билгалбохур бу. Вешан эцу къонахойша хила хьовсур ду вай, иншааллахӀ. Вайгахь нисдан дезаш хӀума делахьа, нисдеш, дӀадаккха дезаш хила долуш хӀума дӀа а доккхуш, АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна цу тӀехь. Халид ибн Валид, АллахӀ реза хуьлийла цунна. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иштта хьан шахьар хьайоккхуш, эскар тӀе ца тоьуш, дуьхьал долуш долу эскар дукха долуш, ца ларош, чӀогӀа тӀемаш беш бохкуш, уьш болуш, тӀаьххьара гӀуллакх дац хьуна, Абу Бакр халифа волу хан ю. Абу Бакре жиммалц, тӀаккха эскар оз ца дегӀахьа, ларош дац цо аьлла, цо кехат дохьуьйту. Стаг вохуьйту цо. ХӀай Абу Бакр, хӀинца ахь шен жима накъостий ца лахь ша, ларош вац хьуна хӀокхахь олий. Уьш кӀезиг бу, амма леташ бу уьш. АллахӀ реза хуьлийла царна. Абу Бакр Сиддикъ цхьа къонах вахийтира цунна. Кехат дахьийтира цо. И цхьа стаг шен дин тӀаккха эскар хьадогӀу, 1000 стаг, 2000 стаг схьавогӀу бохуш, Ӏаш Халид волуша. И ша дӀавахийтина вогӀуш волу стаг цуьнца цхьаьна хьавогӀуш, цхьа къонах вара, Абу Бакрс ваийтина цхьа къонах вара иза. И мила вара хьуна аьлчи, Ал-КъаӀкъаӀ ат-Тамими бохуш хила волуш волу цхьа къонах вара иза. АллахӀ реза хуьлийла цунна. И веанчу хенахь тӀелахь, Халид, хьуна эскар дезаш Ӏаш ву, догӀу тӀеман эскар ца тоьуша. ДӀабоьдуш тӀом бу, сецна тӀом бац. ТӀаккха Абу Бакрс хьадаийтина хила долуш долу кехат дара. И кехат хьадиллира, и хьадиллинчу хенахьа, цу тӀехь Абу Бакрс яздина йовза дара боху: «لا يهزم جيش فيه مثله», аьлла. ХӀара КъаӀкъаӀ санна волу къонах шен юкъахь волуш долу эскар цкъа а оьшуш дац хьуна, Халид. Цундела ваийтина ву хьуна ша хӀара къонах аьлла, иштта КъаӀкъаӀ ваийтинера цо. Хьай, ма къонахой хилла уьш, а? Дин эскар тӀеме ца ларош, эскар тӀедаийта цхьа къонах тӀе а ваийтуш. Баккъала бакъ долуш, и КъаӀкъаӀ чӀогӀа тӀемало хилла иза, чӀогӀа къонах хилла иза. Цо мохь хьаьхча хенахь говраш тӀехь къахкара аьлла, оццул чӀогӀа аз долуш, онда стаг хилла иза. Цундела Абу Бакрс даимана олуш дара боху: «لصوت القعقاع في الجيش», эскар юкъахь КъаӀкъаӀс «Аллаху акбар» аьлла хьаькхна болуш бу мохь, «خير من 1000 مقاتل», 1000 тӀемалочул а гӀолехь бара олий. Оццул керста нах озабуш бара цунах. АллахӀ реза хуьлда царна. Миср хьайоккхуш ю цул тӀаьхьа. Ӏумар ибн Хаттаб халиф волу хан ю. Миср, Египет хьайоккху зама ю иза. Иза хьайоккхучу хьалха ваьлла ваханарг Ӏас кӀант Ӏамр ву. И Ӏас кӀант Ӏамра тӀаккха эццахь дуьхьал летта дукха эскар ду. Оццигахь уьш ца лароша, Ӏумар ибн Хаттаб стаг вохуьйту цо, кехат дохьуьйту цо, шена ахьа цхьана тӀе эскар ца даийтахь, ша хӀокхахь ларош вац олий. Ӏумар ибн Хаттаба виъ сахьаби вохуьйту цунна тӀе. Виъ къонах тӀе вохуьйту цунна. 4000 ваийта аьлчи, вукху цхьа 4000 тӀемало шена тӀе веза аьлчи, виъ къонаха цо тӀе а вохуьйтира хьуна, цо кехат тӀехь яздаьра хьуна: «Я Ӏамр, ша хьуна виъ къонах тӀе ваийта хьуна, и хӀора къонах 1000 тӀемало мехахь ву хьуна». ТӀебахкийтинарш муьлш бу? Ӏаввам кӀант Зубайр, Ӏамр кӀант Микъдад, Самит кӀант Ӏубада, Махлад кӀант Маслама. Виъ къонах тӀе вахийтира цо. Цара толам баьккхира, вукхара толам баьккхира. Аллаху акбар. Цундела, бусалба вежарий, хӀара дин даржо, бусалбанех сий ларда, хӀара дин ларда, къонахой безар вайн билгалдели. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу къонахаллий тӀехь нисдойла вай. Иштта тӀедогӀучу хутбангахь, иншааллахӀ, вай дуьйцур ду къонахой. Къонахойшкахь долуш долу билгалонаш, къонахойшкахь долуш долу цаьрга хила дезаш долу сифаташ, цаьргахь хила езаш йолу качестваш вай юьйцур ю, цхьацца юьйцуш, схьа а юьйцур ю вай, иншааллахӀ, биизниллахӀ, и качестваш вай схьа а юьйцур ю. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара дин дӀакхехьа доьналла, къонахалла лойла вайна. Баккъала бакъ долуш, бусалба вежарий, валлахӀи, баккъала бакъ ма ду иза, хӀара дин дӀакхехьа къонахалла ма еза. Къонахалла ма веза. Къонахчунна бен хӀара дин дӀатекхаделла дац шуна. Къонахошна бен цкъа дӀатекхаделла дац шуна. Къонахойша даьккхина ду шуна хӀара. Къонахойша хӀара мах барехьа, мах бузехьа даржийна ду шуна хӀара, бусалба вежарий. Хьан вайна тӀе кхаьччу хенахь гал ма далийталаш хӀара. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен хьакъ ма ду, шен дикачу лайшах дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара бусалба дин кхидӀа а даржийначарах дойла вай. Хьан бусалба дин ца дойуш, хьан дин хаза динчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ла илахӀа иллаллахӀ боху тоьшалли тӀехь нисдойла вай. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم.